Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynayacağız? Burada yazıyor Subway Surfers yazıyor. Subway Surf oynayacağız. Hadi başlayalım. Evet. Sesini kıstım beni duymanız için. Ben bir tane daha çekmiştim alıştırmak için. Alıştırma için. O yüzden olmadı. Sesi açık olduğu için beni duyamamışsınız. Evet. Üste çok iyiyim. Üste uçarken hiçbir şey kaçırmıyorum. Üstteki altınları. Evet arkadaşlar, bir tane anahtar kullanalım. Ayakkabı sevmiyorum arkadaşlar. Çünkü yandırıyor. Yorumlarınızı bekliyorum. Ayakkabıyı sevenler varsa. Ayakkabıyı sevenler varsa. Ben sevmiyorum tabii ki. Yandırıyor. Hiç sevmiyorum. Onu yanlışlıkla aldım. Gözüm onu roket sandı. Böyle roket mi olur arkadaş? Of. Burada bir kere yanmıştım. Sağa gitmiştim yanlışlıkla. Şimdi girebilirim değil mi sağa? Mıknatıs en sevdiğim. Buradan dümdüz gidin arkadaşlar. Size bütün elmasları gereğini verecek. Tamam, bitti. Hop. O ne? Hop, aldım. Bir tane oldu. Aha, birisini geçmişim. Tüh. Tüh. Ses geldiği için özür dilerim arkadaşlar. Kardeşim yanımdaydı. Tamam. Aradan geçer mi dedim. Güldü. Oley. Aradan geçer mi diyor. Geçemezim. İncecik adam. Tamam gülme. Gözüm yaşaldı. Hayır, alma. Cevaplarınızı Bekliyoruz. bekliyoruz diyemedim. Bekliyoruz. Bir Yani, 5000 bekliyoruz. 5000 like ne yapıyoruz? Yok. 1000 like bekliyoruz. 1000 like olmaz. Yok, 5000 30. olur. 30 olmaz, çok değil. 30 bence. 1000 olur, 1000. Bence 40 olur. 1000 like bekliyoruz. 1000 Yok, ne yok. bekliyoruz? Bir de Değil, 40 olsun. ya 1000 like olsun. Al bunu hemen al. Tamam. İçinden Bir de bir şey kardeşim çıkar. çok süper oynuyor. O da bir kere oynar. Ama burasını geçemiyorum işte. Evet. Orada şey göstermiyor adamlar. Ben adamları çok iyi geçiyorum. Ben geçmiyorum. Ben bir kere 5 tane adam arka Hadi arkaya ben geçtim. de bir kere oynayabilir miyim? Ben sana bir oynatacağım. Tamam mı? Tamam. Bu arada arkadaşlar, Allah'ım çok. kardeşimle Zengin Fakir filmi gelebilir mi ki? Evet, biz onu çektik şimdi hem de. Ama işte çok uzun çektiğimiz için gitmedi. Evet. Çok uzun çekmişik. Çok uzun çekmişik. Ben zengin oldum. Abim fakir oldu. Fakir evi yaptı. Ben zengin evi yaptım. Ama ya Oynadım. çok zengindi. Bana hiç yardım etmedi. Evimi bile geliştirmedi. Nasıl geliştirmedim? Geliştirmedi. Ama herkes kendi evini yapacak demedik Fakire mi? yardım etmiyor. Alsaydın bari, o çok güzel. Alsaydın. Tepeye çıkıyor. Sevmiyorum ben Alsaydın. Al, senin yüzünden yandım. Abim onu sevmiyor ama ben de sevmiyorum. Seviyorsun, seviyorum. Yandırıcı. Evet. Hadi al Ele onu. şükür Alsaydın ama. onu. Sen çok seviyorsun değil mi abi? Evet, çok seviyorum. Şaka hadi. Hiç sevmiyorum. Çok yandırıcı.
Ama abim söylüyor. Şaka yapıyor. Ne sevmesi ya? Şaka işte şaka. Atma. Hı. Çok hızlandım arkadaşlar. Bu levele kadar kim gelmiş? Yanarsam vallahi Bak onlar. üzülürüm diyecektim. Yandım. Oo, param çok iyi. Çok iyi. Ya arkadaşlar, parayla Evet. anahtar alabiliyor mu acaba? Bak. Oraya İşte bas para. üstüne. Bak şuraya bas. Yok çık oradan. Buraya shop'a basalım, dur. Hayır basma oraya. Aa, buradan bir şeyler alabiliyoruz herhalde. Alamıyorum. Alamıyorum. Ben bir kere aldım. Aa, bir şey. maksimum şeylerini güçlendiriyor. Evet güçlendiriyorsun. Dur. Bak bunun Şu jetpack. Yo, jetpack geçmeye gerek yok. Yani neyi geçirebiliriz? kaykayını yükselt. Şu olur bak. Face'ten bağlanarak. Bu videoyu burada kapatalım arkadaşlar. Görüşürüz. 1500 like bekleriz.